Halo semuanya, mari kita belajar cara menjadi seorang pembawa acara atau MC resepsi pernikahan adat Minangkabau. Yuk, langsung saja kita mulai. Ketika kedua mempelai sudah bersiap-siap untuk memasuki aula resepsi, dan para pemusik, pemain gandang tabuik pun sudah mulai memainkan instrumen gandang tabuiknya, kita dapat membacakan pantun berikut ini. Dari jauah lah tadanga suaro gandang, ditingkah dek si pupuik sarunai, tandonyo urang Minang baralek gadang, manjapuik anak daro jo marapulai. Iya, dalam bahasa Minang, anak daro jo marapulai adalah istilah untuk kedua mempelai. Anak daro yaitu mempelai wanita, dan marapulai adalah mempelai pria. Hal ini harus selalu kita ingat, ya. Dan kemudian, ketika kedua mempelai beserta orang tua dan seluruh rombongan sudah berjalan atau sudah berkirap menuju ke panggung pelaminan, kita dapat membacakan pantun berikut ini. Sarantak balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sarantak salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Selanjutnya masih ada lagi. Lah dilayangkan pandangan jauah, lah ditukiakkan pandangan dakek, lah dierengkan pulo pandangan sakuliliang, lah tibo bana rasonyo di nan patuik, patuik lah nyato manuruik alua. Lanjut ya. Bulek aia dek pamuluah, bulek kato dek mufakaik. Jikok buleknyo kini lah dapek kito golongkan, jikok picaknyo lah dapek kito layangkan, hari rancak kutiko baiak, kapa balayia hanyo lai. Sesudah kita selesai membacakan pantun ini, kedua mempelai kemungkinan besar sudah berada di depan panggung pelaminan dan kemudian rombongan akan di-stop oleh para penari galombang pasambahan. Dan ketika para penari tengah menarikan tarian galombang pasambahan, yang merupakan tari penyambutan bagi kedua mempelai, kita bisa membacakan pantun berikut ini. Manolah sagalo niniak jo mamak, cadiak pandai, alim ulama, suluah bendang dalam nagari, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Tingginyo tampak jauah, gadangnyo jolong basuo. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Lanjut. Sarato bundo kanduang kami, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumarak anjuang di ranah Minang. Ketek kok indak tasabuikkan namo, gadang kok indak tahimbaukan gala. Namun ujuik jo mukasuik kami, indaklah babarih nan jo babalabeh, indak basisiah nan jo basibak, indak pulo babateh sarato bahinggo. Salam jo sambah kami untuak dunsanak kasadonyo. Dan kemudian, ketika pemain suling memainkan suling bansi Minang, yaitunya pada saat penari mempersembahkan sirih kepada rombongan untuk dicicipi. Ini hanya simbolis aja ya, guys. Jadi, memang siriah dan pinang itu adalah adat dari Minangkabau. Namun, untuk saat ini sudah tidak ada lagi orang yang benar-benar memakan sirih tersebut, ya. Jadi, sirihnya hanya dilihat saja. Kemudian, pemain suling bansi akan memainkan bansi solo di tengah-tengah tarian. Pada saat itu, kita bisa membacakan pantun berikut ini. Tanam siriah, tanamlah pinang. Tanamlah pulo sikarakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, guluanglah pulo paisok ka pamenan tangan. Lanjut, siriah nan sahalai mintak dicabiak, pinang sabuah mintak digatok, sarato sadah saketek mintak dipaluik pulo. Bia manih taraso di ujuang lidah, paiknyo bia nak turun karangkuangan, rasonyo mambayang ka muko, baitu bana sanangnyo hati kami, sajuak dalam kiro-kiro. Manyongsong marapulai jo anak daro, ayah jo bundo, niniak jo mamak, adiak jo kakak, cukuik rombongan kasadonyo. Kok kurang laweh lah sitapak tangan, jo nyiru kami tampuangkan. Baitu bananyo dunsanak kasadonyo. Dan kemudian, sesudah kita selesai membacakan pantun ini, para penari akan menyelesaikan tari Galombang Pasambahan, dan kemudian para penari akan mempersilahkan kedua mempelai untuk naik ke atas panggung pelaminan. Ketika kedua mempelai akan menaiki panggung pelaminan, kita dapat membacakan pantun yang berikut ini. Salamaik datang anak daro jo marapulai, salamaik datang ayah jo bundo, salamaik datang niniak jo mamak, adiak jo kakak, cukuik rombongan kasadonyo. Jikok nan diama lah pacah, nan dimukasuik alah sampai, nan dinanti-nanti alah tibo, nan dijapuik alah pulo tabao, anak daro jo marapulai. Kedua mempelai dan orang tua kami persilakan untuk naik ke atas panggung pelaminan. Nah, demikianlah guys, urutan prosesi penyambutan kedua mempelai secara adat Minang. Dan ketika kedua mempelai telah berdiri di atas panggung pelaminan, maka prosesi adat sebenarnya sudah selesai. Kita kemudian dapat meminta kedua mempelai dan kedua pasang orang tua untuk berfoto bersama. Kemudian kita dapat mempersilakan kedua mempelai dan orang tua untuk duduk di singgasana pelaminan. Namun setelah itu ada satu event lagi ketika kita juga harus membacakan pantun, yaitu sebelum penampilan tari piring. Jadi biasanya ketika kedua mempelai sudah dipersilahkan duduk, kita akan mempersembahkan tari piring. Dan untuk mempersembahkan tari piring, kita dapat membacakan pantun sebagai berikut. Jikok tagak baparintang, jikok duduak bapamenan. Selanjutnya, untuk memeriahkan alek gadang ranah Minang kita pada hari yang berbahagia ini, mari kita saksikan penampilan tari piriang dari ranah Minang. Hadirin yang berbahagia, kita saksikan bersama-sama penampilan tari piriang. Nah, demikianlah guys, sesudah tari piring selesai, kita minta hadirin untuk bertepuk tangan dan prosesi adat Minang selesailah sudah. Selanjutnya, kita selaku MC tidak perlu lagi mempergunakan bahasa Minangkabau, cukup berbahasa Indonesia saja, namun tentunya tetap dengan memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar sampai selesainya acara. Demikianlah tutorial kita kali ini. Jika Anda mengalami kesulitan dalam membawakan pantun-pantun yang tadi telah saya contohkan, silakan berikan komentarnya di bawah, atau jika ada hal-hal lain yang ingin Anda sampaikan, silakan berikan tanggapannya pada kolom komentar di bawah. Dan jika Anda menyukai video ini, silakan berikan tanda jempolnya. Serta kalau Anda tidak keberatan, silakan subscribe ke channel ini biar makin rame ya. Biar kita bersama-sama dapat saling belajar untuk menjadi seorang pembawa acara yang baik. Terima kasih atas perhatiannya. Salam sukses selalu dan sampai jumpa pada lain kesempatan.